Cruise 5 lero yafika kuno ku Nchesi ku Fed Steel Engineering kuti tidzamve zambiri za puleni. Puleni ndi chimene ndanyamula manjachi. Chimenechi tikufuna timve kodi chathandiza bwanji kuti chisinthe moyo wa munthu. Mulendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5 amene akudziwa bwino kwambiri za puleni komanso mene imagwirira ntchito ndi zina zambiri. Fedson John Selwi, Yes. fikani kuno ndimakamba za puleni. Yes. Ndenu manena kuti ayi sitigwiritsa ntchito puleni kuno. Yes. Koma yapezeka kuno. Puleni ikutani kuno? Basi plane timakhala nayo kuti mwina pena pakapezeka beti ntchito ta plenito imagwira koma kwambiri kuno timayuza machini. Simugwiritsa ntchito puleni ayi. Ayi sitigwiritsa ntchito plane. Chifukwa imene iwone kuti yagwira ntchito zambiri tu puleni Yes, imene. yagwira ntchito zambiri yatopa. Yatopa. Yes, yes. Ndeti yike yake. Yes, yes. Akukana za puleni ndiye mwina atiuze kuti kunoko amagwiritsa ntchito makinati chifukwa kuti iwowa puleni sikwenikweni kugwiritsa ntchito yayi. Amagwiritsa ntchito makinanji. Okay, kuno kwambiri timagwiritsa ntchito machini awawa. Timati table saw machine. Table saw machine. Yes. Amagwira ntchito yanji. Ichi chimagwira ntchito kwambiri podula ma body. Ntchito zathu zambiri kuno timagwiritsa ma body. Ndiye ma body aja kuti tiadule timabweresa apapa. Ndiye chili ndi ma size anachipangira ma size. Ndiye timangotenga body yathu ija nkuyibweresa apo ndikumayika ma size amene tikufuna ndikumadula. Tabwera kuno kuti timve zambiri za mkulu amene chifukwa ndi mmodzi mwa achinyamata amene akhazikitsa makampani akuluakulu kuno ku Malawi. Tikuyankhula pano amatha kupereka madesk, mabedi ndi zina zambiri ku mabungwe osiyanasiyana komanso skulu zosiyanasiyana ndi mapauti mapenga ngakhale ku masekondari. Yes, ngakhale ma colleges. Madeski ochuluka bwanji kungotipatsa chithunzithunzi. Okay, ma orders ena amene timapeza ma desk tingokupasani chithunzi ngati 5000. 5000 madeski okha. Yes, yes. Mabedi anzipatala. Mabedi anzipatalaso timatha kupasidwa mwina 200. Mwapereka kuzipatala ngati ziti ndi ziti kuno Malawi. Ngati kulilongwe kuno ndi kuti bwaira. Pompa pakamuzu Central Hospital. Ndi zipatala zina ngati ku Mangochi, zipatala cha ku Mangochi ndi zipatala zina zambiri. Moti anthu ena amagona ku chipatala ku Central kuja amagona pa mabedi oti munapanga ndi. Yes, yes. Anthu ena amene akuti ndikulemba mayeso madeski ake amakhala kuti munapanga ndi. Ndifeyo. Komanso akunena kuti iyeyu ngati munthu wadutsa munjira koma zaminga ndi miyala yochuluka kwambiri. Chifukwa tikufuna kuti timvetsetse kuti zinatheka bwanji munthu woti wakula moyo wovutika, mwana wamasiye, kukhalako kuthandizidwako ndi orphanage, kufika mpaka na ku college, nkudzatsekula kampani ngati imeneyi imene ikutha kupanga supply ma materials ambiri kuzipatala komanso skulu ndi nthambi zina. Koma mwina mungotionetsa nanga si za puleni mwanena kuti simufuna kutiuza zambiri za puleni. Mwatiuza za machine awa mwati ndi table saw machine. Yes. Chodulira matabwa koma osati kukhoma-khoma kapena kutani ayi. Koma ndikufuna tabwale ndi idule mulibweretsa pano. Yes. Uku kuli chani tatilongosolerani. Izi mukuona uku. Ifeyo ainake timati ma cabinet. Ma cabinet. Yes. Ma cabinet amenewa timayuza popanga ma school desks. Okay. Ndiye timadula ma size athu aja amene ndafotokozera moja. Tikadula ma size aja timazipanga timazikhoma kukhala amene zikuonekeramo. Tikamaliza pamene timapanga sanding ndi kuzipenta. Tikazipenta timapanga ma desk ngati mmene mukuonera ti ma desk ititi. Ma desk awa ndo anachokera ku. Anachokera ku izizi. Tanditsitsani baba ngasino mavala overall yavala jacket. Wa jacket sanga makhale jonti kumatenga ma. Oho. Yes. Kuti chinyambi cha desk ndi chimene che. Yes, yes. Mone ngati ming'oma yoyika monjuchi. Ayi ndithu. Si ming'oma. Zenezi ndi ma cabinet za ma desk. So, mukatere ndiye kuti ena akakupatsani order kapena mukungokonza. Ayi ngati izizi nzoti ti ndi order. Okay. Okay. Koma kuno nthawi zambiri timapanga za ma order koma ngati tilibe ntchito timatha kumangopangiratu chifukwa demand yathu ndi yambiri ya anthu ofuna ma desk. Ndiye nthawi zonse timakhala kupanga ma desk. Maoda amene wamakhochokera kwa anthu kapena kwa skulu kapena ma company zimakhala bwanji kapena mabungwe. Timagwira kwambiri ni mabungwe, ma private schools ndi ma individuals omwe amene akufuna kupangisa ma desk. Ngakhale boma akafuna kupangisa ma desk pena amatipasaso kunoko.
madesk amene wa ngaku primary amene wangati Ai madesk awa ndi aku secondary. Taku secondary Yes. Ndaona kuti primary sindikakhala madesk nanga ku primary aja mmapanga soko Timapanga. aja opindika chonchi aja Yes, madesk amene ndina. ndinaona pena pake Yes. kuti kuli madesk mtundu wonse wa madesk kuli kuno Yes. Nditenge. Akaru kamene ka standard 8 ito. Yes, kamene ka standard 8. Ali standard 8 bwana ina ali standard 8. Yes. Imene inde desk imene kuidziwa mwini dzina aka desk khalani apa kuti anthu atsimikize kuti mapanga silichokera ya. Hayi singachoka. Sichigwa ya. Hayi mukhale muli mosemo. Ndikukhala mwa mantha. Hayi ndithu. Singachoka desk yawo ilo. Akamamba ngama demo ana yo isakho amakwela kungolaka desk olimba kwambiri. Ndiye manena kuti mumapanga madesk kulengera maorder ena ngakwatani maorder. Yes. Koma manena kuti madesk ena mmangopangiratu. Yes. Zimakhala bwanji. Timapangiratu chifukwa choti nthawi zonse timadziwa kuti anthu abwerabe azagule madeski ndiye timafuna tichepese ntchito tena kuti akabwera tikhale ndi nthawi yoyapangira bora tikhale kuti nawo kale akabwera ngonyamula zipita. Ena akamandiuza kuti mkulu amene uja ndi wa ndalama osati masewera akuti business yake ichamatha kupanga even 1 billion in a year. Of course sitikuziwa kuti tikati ndalama ndijani komadi ifeyo panopa tinafika kuti timatha kudusa pachaka timatha kudusa 1 billion. Billion matola ni maziro angati? Hata maziro. Billion si maziro atatu. Kumaliza milioni. Si maziro sikisia. Yes. Si maziro oje badu ya. Yes. And I can even assure you kuti ifeyo tikamayamba ngati January. Kuti kuyamba January timapangira plan from January to June. Leo timakhala kuti ndi ndalama mwina chochulukirapo kuti tikagulire material anthawi imeneyi. Ndinaona nthawi ina ndinazungulira. Yes. Ndaona mastaki amatabwa. Yes. Amene ndoti sikuti mwapeza kale ntchito yake ya. Kungoguliratu nkusunga kuti ikafika nthawi iyo tizipakula pamene basi nkumagira ntchito. For a half year. Yes. Makauti mwaguliratu mamatiyo mwayikiratu. Kuti mukamala mkati mwa chaka zikakuti zonse zilipo kale. Basi zingogwira. And zimene zimatithandiza kwambiri chifukwa choti anyamata athu sakhala ndi nthawi yongobwera ku office kuzakhala. Mamatiyo kulibe. Ayi. Akabwera basi akupeza chochita nkumagwira. Then zimenenso zimatithandizira kuti tipeze ndalama yochuluka pachaka. Kani ndimeneyo tikufuna kuti timve zambiri za malo ano Fed Steel Engineering. Komanso kwambiri ufuna timve nkhani ya mulendo wathu program ya lero ya Cruise 5 amene ndikucheza naye Fedson Selwyn pakatipa akuti Fedson John Selwyn. Ndifuna kuti tikhale pa desk koma mwachifatse bwinobwino kuti mundilongosolere zambiri ani chifukwa ndiona kuti mbiri yanuso mwadutsa muzambiri. Ino ndi Cruise 5 ndipo lero tili kuno ku Nchesi kumene tikucheza ndi Fedson Selwyn amene ndi mwini wake wa Fed Steel Engineering. Kampani imene imapanga matebulo, madeski, mabedi ndi zina zambiri koma zokhudzana ndi matabwa ndi zitsulo. Chifukwa yakuti Steel Engineering. Eno akewo koma kodi Fedson kumudzi ndikuti? Ine kumuzi ndi ku Mulanje. Chaku Chambe is between Likubula and Chambe pakatipo. Musamachule Chambe. Ndi patali kwambiri. Ndikwathu. Pa Chambe hiu ndi pamwamba kwambiri. Chambe Peak pamwamba. Naomba kwambiri. Pansi pa Janso. Madzi makatunga kulikubula. Mapira sima pa Chambe pa. Zina la Chambe Peak linachokera ku Chambe kumusi. Oho. Mukadusa pa Likubula paja kuti mupita ku Phalombe. Mukangoenda pang'ono mwina about 3 to 4 kilometers. Yes. Pali trading amati Chambe. Oho. Imene ili kwati Enkanda. Oho. Ife muzi mwathu timati muzi mwa Mangombo. Okay. Ti Enkanda. Chabwino. Yes. Ndi amangoti Mulanje Pasani imachuka choncho. Mulanje Pasani. Ndidalocho kwambiri. Mulanje Pasani. Yes. Chabwino. So kubadwa ndikukulira ndikomweko kapena mwakulira moyenda. Kubadwa ndikulira ndakulira umene koko. Okay. Yes. So ndimamva kuti mmene mabadwa mmene makula kunali kuti bambo simunakhale nawo nthawi yayitali. Yes. Bambo anga singaloze ontakumana nawo anatisiya ndili wang'ono. Okay. Ndakula ndi mayi anga. So mavuto amene timakumana nawo anali kuti mayiwo sanali pa ntchito samapanga chilichonse ndi moyo unali wolimba. Mukamati wang'ono munali muli zaka zingati munali mukulu bwanji? Mwina zaka 4. Unali wang'ono. Yes. Bambo kumwalira. Yes. Kuthala ndi mayi. Yes. Ndi moyo unali otani bambo atamwalira?
moyo nayo olimba chifukwa bambo analoti amapezako ndalama ndithu ndeti makhala bwinobwino. Amapanga chani baba? Bambo anga amagwira ntchito ku Likubula Forest. Oho. Yes. Okay. Yeah, so bambo amwalira ndikuti basi tinasala ndi mayi ndikubwereranso kukakhala kumuzi kwathu. Basi nkumakhala kumeneko ndiye ndakhala ndi mayi moyo wonse mpaka kumaliza school. Ndiye mwayi wa school unaenda bwanji potengera kuti mene mwanena kuti amene amakhala ngati amabwetsako kandalama pa khomo ndi amene adamwalira? Yes. Ngati ku primary kuti sikufuna zambiri basi timangopita mwa ku school muja mwachibwanabwana. Komano moyo unayamba kulimba pamene titamaliza primary kuti ndikupita ku secondary. Yes. Nditakayamba form 1 pamene tinayamba kumana ndi mavuto ambiri onena kuti school fees panalibe. Mayi anga ndiye kuti sangalipire. Yes. So zinafika paja ponena kuti school anandichosa kuti school yathu ndiyolipira. Simungamangoyimba ulere. Ndiye simungamangoyimba ulere. Ayi newo bambo anga adamwalira. Yes. So kuti tikatize ndi azimenezi. Ndiyo school siyenda. Yeah. Okay. Koma mwayi kudera kwathuko kunali organization imeneyo inali under ECPP. ECPP? Yes. Ndiye chani mene? ECPP ndi organization imene ndi ya ku England. Okay. Koma imathandiza maiko aku Africa amene ndi ovutika. Okay. Koma kwambiri imathandiza ana amene anasiyidwa. Ngati in short imathandiza ma orphanage. Okay. Yeah. So ma orphans aja amene makolo anasiya yo target yawo inali ya HIV and AIDS. Komano adafika kudera kwathu amathandiza ana onse amene akuoneka kuti akuvutika. So inayamba kuthandiza dera lathulo ife ndiye kuti tili ku primary. Ndiye nthawi imene ndili ku secondary zavuta school fees ndiye tinapita ku center imene timati Chamberoko Children Oasis. So Oasis iwo amatenga ngati ati ndi mchipululu mmene in a desert ukuyenda ndiye wapeza kuti waenda distance kulibe madzi. Pamene upeze madzipo ndiye Oasis. So Israeli kuti amatenga kuti pamenepo pa Chamberokopo ndi pa Oasis ya ifeyo imene tikupezapo madzi mchipululu. Mwa madzi pamenepo chipululu cha mavuto. Koma sikuti munapita kukalowa mpaka na ku orphanage iyayi? Ndinapita. Kukalowa mpaka na ku orphanage? Timakhala kumeneko. Kuchoka kumudzi? Ukakhala kumeneko ndi ana amasiye? Okay. Yeah. Oho. Then nakhala kumeneko form 1 mpaka form 4. Oho, uchokera ku orphanage? Ndiye kuti pamenepo amene amakusamalira ku school ndi zina zonse? Orphanage. Oho. Chili chonse. From there, basi talemba form 4, ndi anatitumizanso ku college. Yeah, ndinapita ku college ya DAP. Amati DAP Mikolongwe Vocational College ili ku Chirazulu ku Mikolongwe. Okay. Yeah. So nakakhala kumeneko zaka zitatu. Makapanga maphunziro achani? Kumeneko napanga welding and fabrication. Tsopano, kukapanga welding and fabrication iko? Yes. Inali plani yako ngati chiyambireni kapena udangoona kuti ndipete zinthu zilili I think ineyo mwayi wapezeka apa ndikachite izi kapena uli mwana unali ndi masomphenya ena ake? Of course masomphenya analipo. Komano kukapanga welding it was not my option. Okay. Because in nthawi imeneyo ndimafuna accounting. Oho. So ndinayesera kuti ndikapange accounting. Ananditengaso accounting. Okay. Kukauza azungu ajazunga nanduza kuti ayi. Usakapange accounting. Usankhe ntchito za manja anandipasa list. Pali bricklaying chani. Ndiye nitaona list ija na okay. Popeza wasakufuna kuti ndipange accounting. Accounting zangazi. Ine ndingopita ndikapange kosi ya manja ndiye ndinasankha welding. Okay. Ndikapeza mwayi kwina zangosiya una. Ndazisiya ndikapanga accounting yangayi. Baba ndingopanga zoti ndigwitse ntchito mwayi imene uli apa. Yes. Basi napita ku college kuja kuyamba welding. Nditayamba after 4 or 5 months. Basi namba kuikonda. Inakulowamo. And that's what happens. Zinthu zina. Iweyo amene umakenza kuti ukapanga accounting. I don't think uruna nthawi waunika bwinobwino kuti zimakhala bwanji ndikatani kunali kungokhala accountant kuti ndikakhala accountant ufanele kwathu kuja accountant akati kuti kodi nzeru zanga zili bwanji chipanga chili pati so nawo ukalowa nkati muja mbokhuze chinthu ichi umayamba kuchikonda ndiye tinayamba basi welding. So ku college kwathuko kunali kwabwino chifukwa choti ma colleges ena amangophunzitsa kwambiri theory practical amangokuphunzitsani ife timati ma phase. Amangokuza kuti kuotcherera timatere. Kaya vertical up tikati vertical up ndikuotcherera kuti uzichoka mwamba
ukupita kuchoka pansi choncho kupita mmwamba ama ngupwisa zimene kuti ukachipeza chinthu chayima choncho wochitira choncho chikatere utere koma ku DAP ndikosiyana kujama kupwisaniswa ngati entrepreneurship whereby amatha kutuza kuti okay business imayenda choncho ndiye kumeneko nthawi imene timapanga ngati ma rope pumps zimene amapitisa ku DAP Farmers Club so zinthu zimene zimathandiziraso kuti timatha kuona kuti okay ndiye tikupanga izi akugulisa they are making money ndiye basi zinthu zichanango yamba kuzikondano kuzolera muli ndalama yes ane ndikamaliza inayo ndizikapanga zanga ndizikagulitsa zanga ndalama zikhala zaidi yes okay ameneyo Fedson Selwyn mlendo wathu program ya Cruise 5 mwini wake wa Fed Steel Engineering tikuva zambiri za Fed Steel Engineering koma patakali pano tili kwa iyeyo ngati munthu kuti timudziwe ndiye metamveramo kuti ayi moyo wake unamba ndithu wapendapenda yoncho madala kuti siya ali wang'ono kenako kupita ku orphanage kuthandizika ndithu ndi kabungwe kumene kucha kuti ayi mwana apange maphunziro ake pano mpaka anayi ayi ku college ndithu kaphunzira zaluso la zokhomakhoma komanso zopindapinda plane ndichawayikana kalecha tikupitiriza program ya Cruise 5 ndipo lero tili kuno ku Mchesi tili ku Fed Steel Engineering ndipo tikucheza ndi Fedson John Selwyn amene akuti kuti achite maphunziro ake aku secondary ndi chifukwa cha bungwe chifukwa amachokera ku orphanage kuti apite ku college akachite zaluso zokhomakhoma izi ndi bungwe lomwelo munasiyana pati ndi bungwe limeneli okay bungwe lija limathandiza ana mwina kupitira 1000 pa nthawi imodzi ndiye amapanga kuti ukamaliza ku college basi ndiye kuti uonano kuti uyenda motani yes so ine nditamaliza ku college kuti ndamaliza tachoka ku college anandiza kuti achimwene tathana ife tindi ana ambiri yes tipite ku musiku tikatengena inuyo basi pitani muona kuti muyenda bwanji yes from there then napita kumulanje komweko chifukwa ine makonda zija zonena kuti ndiuze malo amene aliwo kuti ikhale advantage so ndinapita kumulanje komweko kuli ma company ati yes kuyenda pansi basi ukasaka ntchito ndi anandilemba kuti ngati welder kapena kuti ocherera so nagwira ntchito kumene kucha tagwira pang'ono ndi pamene ndimaona kuti okay apa ndapeza ukandalama koma ineyo khumbo langa ndikuti ndikhale ndi workshop so kumuzi kuno sizingatheke ndikuyena ndipite town either ku Blantyre or ku Lilongwe so nditakhala benkuyang'ana kwambiri naona kuti okay likulu la Malawi ndi ku Lilongwe yes ndiye kuti ine ndikuyena ndipite ku Lilongwe ndinanyamuka kumulanje kubwera kunoko ku Lilongwe unali oti unabwerako ku Lilongwe pa nthawi imeneyi nali oti ndinabwerapo nthawi ina yake kuzangoyenda pa holiday ya form 2 yes komano ndinakhala 1 week nkubwerera kumuzi so apapa ndiye ndikubwerano kuti ndakonzeka kuti ndipita ku Lilongwe ndikakhale nyamata kumulanje poli mbantima nayikwera basi wapakira kanyuka makako yes kukwera basi nayikwera basi kumene kucha ndipo ukafikira kuti ndayi imeneyo ndinayankhula ndi nzanga and nzangayo nango munamiza chifukwa iye anandiuza kuti ase ineyo sabwera ndikuvutika ndinamuzausa ndawe ndi ndalama ndikamuuza kuti ndisizacha kwanuko azanase kunoko zilisizi kuyenda kuti no yes ine ndifuna ndifa pongofikira otherwise ndalama usanandaoleso ndisizajandeka ndizalokosola yes so nanyamuka kuchoka ku mulanje nakwera basi so nakwera basi ya usiku nafika mu Lilongwe yes chama 2 am gona basi mucho kuti ngani kujenga yes kwacha ananduza kuti ndimakala anandimanduza kuti kwangomani ndiye ndikufunsa kuti ayongokwera za 25 ineso ku 25 sindikudziwa wako ya ari ya 25 ndi okay kukwera nakwera 25 iyo janakhala pa college chifukwa kwangomani timakhota pa college kupita Mwangona so is tikachoka Mwangona muja ndiye timapita kwangomani akwangomani trading yawo ndi Ngona so ine sindikudziwa mpaka tinapita ku Nsungwi kufika kuja nzanga uja kunza no kwera so ina uzibwera wauza ndisika pa college town yakulandira town ino vedepo yes ndasika pa college takumana tapita ku nyumba
Nangoti bwana tafika. Yona say ine ndiye saname apa nero chilungamo pano. Tafika. Ndetafika kamoyo kana aliko kuvuta ndithu. Yes. Choti nzanga uja maganizira kuti mwina amene akubwera ndikathu kwa munthu chalibe. Basi takala. Akuna kuti munthu kachikwama umangoni akachikwama kuti kama chichi. Yes. I don't think munthu kazazeru. Yes. Basi tikugwacha mamawa kuzuka ndiye kuti pena timasamba kuli nsinja wana nkaka. Tisamba meme basi zikangana ntchito mukanengo mu. Pakwana. Andikanengo eja ndi aying'ono imaoneka yayikulu koma time inali yaying'ono. Kuyenda yose josapezeka ntchito. Kuti ine. Ati apa ndadutsapo kale tu apa ndati iwe mesa ndinakuza ntchito pano. Yesa nakhala ndithu mwina 1 month. Ukungozungulira mukanengo muchi. Yes. Ine ndimaucherera. Ndili ndi mapepa yawo. Ndimaidziwa ndakubira kumulanje ndimaucherera ndimaucherera ati. Ayi. Kenako ndinafika company na yake ukanengo kucha. Amati C2C engineering. Okay. So nditafika umeneko nauza kuti ine ndimaucherera. So kumene kujana ndifunsa maucherera chani ndiye nauza chilungamo kuti ineyo ndakhala ku factory. Tachoka ku school ndagwira ku factory. Ndiye kuchoka ku factory ndi apa ndikubwera kunoko. Ndiyandiza kuti umadziwa kupanga zigayo. Ndiye nauza kuti ayi. Koma ku factory kumakhala zinthu zina related ku zigayo. Yeah. Ndiye knowledge pang'ono ndinayo koma sinapangepo chigayo. Andiza kuti okay, tikuyese. Basi nayamba ntchito kumene kucha. So that was 2012. Yes. Yeah, tayamba ntchito. Yazigayo. Yazigayo. Abanga zigayo. Ndikuphunzitsa kuwotcherera zigayo kuno. Ndiye tinayamba. Basi magwira. So kasale kochepa koma inebe namba kusanga kuti okay. At least ndapeza chochita. Ndapeza kopena pake. Yes. Ndiye nagwira kumene kuja nagwira close to a year. Nditagwira kumene kuja ndiye ndaziwa kupanga zigayo. Yes. Mwamwayi panali company inaso amati Steel Base Furniture. Yes. Inali mtaoni muno chamunchesi momwemo. Yes. Apo pali Meton Hardware. Yes. Inali pamene pacha. Ana wina contract yayikulu. So Steel Base Furniture imapanga izi ndikupanga panopa kwambirisi. Okay. Imapanga madeski, mabeda anzipata, mabeda nyumba. Ndendabva kuti kumene kwafuna mawoda ochuluka. Kia. Kukaisa mwayi. Azatheka napita kwasazika kucha. Pepani. Ndapeza pena. Ndiye ndikupita. Kumati makana. Ndikaoneko zina. Yes. So takhala ku Steel Base from 2012 end. Mpaka 2016. Nakhalako ndithu. Chifukwa ndimaona kuti unali luso. Yes. Ndiye ndimati ndiphunzire luso ndiziwe. Ndiwerenge kuti amapanga bwanji. Yes. Ndiye choyambirira ndimafuna kuti ndipeze luso. Chachiwiri, mene ndafotokozera kuti azungu tasiyana. Yes. So china chimene chitazachitika nchoti nditangobweranso mtauni mu amayanganso kumwalira. Pepa. Ndiye kuti ndatenganso udindo wa azing'ono anga. Azing'ono, yes. Ndikukhala nawo. Nangu atenga nawo kumakhala nawo konkono. So nawo nabe kuti koma masomphenya anga asatayike. Ndikwenera ndipeze njira. So kuntchito kwathu kunali kwabwino kuti sale sinali yabwino kwenikweni. Mapena makati ma overtime. Mwina kuli ntchito yambiri mugwira usiku akuzana. Ndiye tikagwira ndalama ija ni masunga. Ndikumbuka nthawi imene pa mwezi ni masunga 10,000. Ndo makhono wa difinya ro. Ndiye ndisunga 10,000. So napita ntaoni mjokafusa machini ocherera. Amanduza around 150,000. Okay. So ina nimeona kuti okay 150,000 ndinamunyengerera mwenye. Namuza kuti kodi sizingatheka kuti inenze kufasa 10,000 Ndikamaliza. Zotenga machini. Andi angana koma iwe. 10,000. 10,000 kutamaliza windi zakazikati kuti hayi mfana ngoyambako. Yes. Ndiye analola okay koma ifeti kama kweza. Yose nzikukwezera. Kuti maso kalipira ndizikupasa receipt ndo usunga. Uzisunga Uzabwese ma receipt. Umalipira uneka receipt ukayika. Kulipira uneka receipt ukayika. Bas kuyayika. Ndiye kuti natenga ngati mwina 15 months. Kuti ndigule welding machine. Ndiye ndagula welding machine wandipasa. Ngamunyengereraso. Nafuna so grinder. Ndisitike ya grinder boy. Singambeso. Bas koma chimwene iyi. Mama kundijaira ruso. Bas andilolaso. Ndiye kuti tapezaso grinder. Ndiye kuti natenga mwina 3 years. Ndikufuna grinder ndi welding machine. Yes. Basi ndikona kuti zoyambirira zokhaza pezeka. Chabwino. Koma ntchito ndamaliza kuphunzira? Ayi. Ndimalizise. Ndiye basi nakhabe ku ntchito kucha. Paka ufika pona kuti apa nditati ndikayambe zanga. Zikatheka. Zikatheka. Yes. Basi
basi nasazika kuntchito kuja ndikuyamba kupanga izi. Chiyambi cha Fed Steel Engineering ndi chimenecho kugula mashini awiri in 3 years. Pomwepo udzichetse utisamalire komanso upeze ine uzikasitikako. Koma cholingana choti ineyo ndidzayambitse kampani yanga yoti ndizipanga. Pano tukamba za kampani, tukamba za matabu pali tabu ausati masewera ndipo kuno ndi mbali imodzi chabe. Fuati napita so kwina kuja. Kuliso kwambiri kuli zitsulo. Zitsulo. Naona zitsulo za madeski chani. Kuno kuli izi. Zonsezo pansi pa Fed Steel Engineering. Kukhala ndi chikhumbo chopanga kampani yako is one thing. Kupanga kampani yako ndi nkhani ina inaso. Andi kuno mkumbali taonako anthu amene kuti ndikukayamba zanga. 2 years down the line madaona kuti madza achita katondo. Akubwereraso kambo kasakaso yani ntchito. Ataona kuti I think sinakozekere mokwanira. Iwe experience yako inali yotani utafika ponena kuti walimba mtima kunena kuti akuluakulu kalata yanga yosiya ntchito ndikupita ndikuyamba zanga. Experience yako inali yotani? Okay, ndayi imene naona kuti papa ndikuziwa zinthu. Andi zikatheka. Job timaganiza zina kwa background pa makazi na zina. Dasiya ntchito, dasiya. Ndikuyamba zanga. Ndimakhala ku nyumba kwa abiwi. Ndiye ndimapangira pakhomo. Mamwayi ena ake ananduza kuti ukhoza kumaza otcherera kunoko. Kwa amene ndimampasa ulemu kwambiri. Ukapeza kantchito ukhoza kumaza otcherera kunoko. Ndiye nthawi imene yono ndayamba kumayenda ndi ndimayenda ma private schools. Kumawuza kuti ndimapanga madeski. Ndimapanga madeski. So anthu aja samakhulupirira kuti koma uyu angatipangire madeski. Basi ndiye tinafika paja ponena kuti kandrama kamene tinachoka nako kuntchito kaja katha. Ndiona sano mayendano wapansi. Kuti nimakumbukira bwana anga chifati makhabu inanandiuzapo kuti bwanji ubwerereso. Ziyeni maina zicha? Suna lako chili chonse. It's okay, you can come back ndidza kulandira bwino. Zikuvuta atu zikumeneko. Nauza kuti okay. Ndiye sebe. Ndiye ndinayesa ndithu mwina kupitiraso chaka. Zindosaenda. Osaenda. Ndiye nafika nthawi nayo kuti mpaka phone iso nalibe. Koma ndimayenda kumauza anthu ndimaotcherera. Ali ndiye tikupezani ntchito yayamba. Ndinabwera ndilibe phone. Israeli kuti ndimauza anthu aja kuti ndimaotcherera ndiye ndimasiya namba yake. Phone yaonongeka ndiye nangosala ndi kadi. Ndiye ndikafuna kumuimbira munthu. Maika nimabwereka phone yakuyika. Sinaenda ikachonchi kuona ndiona message. Amza kuti kuyesa namba yanu koma sikuteka. Koma mnatuza kuti mapanga madeski. Ndiye mafuna kuti mubwere. Tifuna madeski kuna kwakuti. Gear. Ulendo. Ukafika mbele kuti. Ukafika mbele kuti. Wewe aita hapa tena hai madzi. Kuma pano hai. Mmati mapanga madeski. Ule ni mapanga. Mukhoza kati pangira sample. Ndikhoza kapanga. Na pangira sample. Anthu aja kungoiona sample. Kapangeni madeski. Tikufuna madeski ngati amenewa. Mamwayi inali organization ya bwino. Ananduza kuti tifuna madeski 200. Ndiye kuti ndrama zonse nzingati. Ine kwauza ndiye kuti akwana mwakuti. Okay. Mulembeni cheke cha half. Ndi best account. Koma anandilembera cheke. Anilikuza njoo inachitika. Ananduza kuti tikulembera cheke ukasegulisa account. Anandilembera cheke ukasegulisa account. Kukakashira komweko. This is yambika. So tinagwira ntchito yabwino. From there basi ntchito zinamba kumabwera. Kumabwera. So kuchoka nthawi imeneyo ndiye moyo wakhalako wabwino. Chifukwa ntchito zakhazi kumabwera ndithu. Kumabwera mpaka panopa. So pano tikunena zoti ndi sinu kampani yaying'ono yayi. Chifukwa choti mafika jamachula ndi mafika opya kwa. 5,000 madeski si chinthu cha masewera. Mabedi ambiri. Komanso kupanga supply kuma institution akulu ngati amene. Ndikuti umadzoti ukuku ndikangoona ngapa ndiri minaso dzina langaso la sokonekerera. Panopo kampani yanu yakula bwanji muli ndi anthu angati amene mathogwera nawo ntchito? Okay, anthu amene ndi a permanent alipo 18. Komanso ndi ma students 4. Ngati tilipo anthu 22. Koma pena anthu amafika mwina 35 40 chifukwa cha
ntchito ija ikachuluka timangoitana anthu ena atithandizire basi akatero abwerere koma tinasiya figayi kuti tikhale ndi anthu 18 kuti mwina tizikwanisa kuwalipira ngakhale pena zizakhala kuti ntchito palibe. Yes. Munanena zonena kuti pena anthu amabwera kudzapanga maoda tufuna mutipangire maoda koma pena inuyo munafika poti mmathanso kumangopanga. Ndizofunika bendalama ati zimenezi. Nzofunika zili ngati kuti ndiweterala ndi usokerera kuti madiresi lina ungotisi yawo. Zimafunika kuti ukhale kuti ndoti ndama yogulira saluyo uli nayo. Kupatula apo ndingosoka basi azitagulira ayi. Koma ndizofunika ndithu planning bwinobwino. And ife chifukwa kuti tinaona kuti okay nthawi zina zinthu kuti ziyende umafuna uone weakness ya ma customers. Ndiye naona kuti ma customers ambiri amafuna katundu uja kuti alipo kale. Chifukwa ife anthu amatha kubwera mbuyo mutuza ta timafuna madeski mwina 50. Ife ndedikira ndikaye tikupangireni acha bwino tibweraso sabwera. Akagula kwina. Kuna amaganiza aona ngati munthu unkhala basi umangokoma koma madeski. So nditaona kuti mbali ya madeski ndimene akuifuna kwambiri. Andife chambiri kupanga madeski sana khalepo kuti kupanga madeski achosagulisa. Nango tate tizipanga guys. Tizingopanga. Azibwera. Ndeti rayesa ndithu kupanga madeski aja mwina 500. Kupeza kuti wina akubwera 200. Kungokhala pang'ono wina akubwera. Ndakoza nisanga watatu kujaku. Unaona? So pano paja ngokhala chizolowezi chonena kuti okay tizingopangira madeski. Chifukwa anthu sakuuzana kuti uku aliko opanga kale. Amalawira makonda zimenezo. Amanena kuti tufuna mutipangire print ma t-shirt 1000 function ili nkuja ndiye tufuna mawa kuti kodi ma t-shirt omona ngati timango ulutsa basi ya dindika ndi ntchito imene haya ndiye ngati simungakwanitsa basi tivira kwino ayita bwerani hapa inu mwadziwa lili zoti mufuna katundu ochuka so ndikavuto kamene kale ndikavuto ndithu so ifeso zimachitika zimenezo kuti maka school ija kamaseguliridwa amabwera aprince kuti ife anatu akhala pansi iwe sumaziwa kuti kusegulira skulu enrollment maona kuti ana guys achuluka tiyonjezere ma desk nefeso nangwetenga kuti advantage tizingokhomeratu skulu ija kamasegulira amabwera ife tikufuna ma desk basi tumangwapasa kumbali ya anthu amene amafuna katundu ana amene amachulukira ndi ati kumbali ya anthu ongobwera ngati ma individuals choncho kapena ma company kapena ma school mukuwatchulawo nanga munthu angabweza kula desk ngati apali anthu ena amagula atinga chani amakhala kuti anaphunzira kwina kwake ndiye mwina wayendera kumene kuchopeza kuti madeski kulibe anakhala pansi ndi anthu amagula donation basi kungogula ndifuna madeski 100 ndikasiye pa school koma sachulukira koma anthu ambiri amene amazagula ndi ma organizations ena ni ma private schools boma limabwera koma patali mwina pachaka kamozi koma ma organizations ndi amagulagula pafupi komanso nawo samakhauri mwina afuna akapereke so ma schools kamwina ndi zipatala ndi zina zotero munakamba nkhani ya achinyamata amene mugwira nawo ntchito tatuzani za ndondomeko imene mata pali anali pa ntchito koma palinso enanso amene zimakhala bwanji pamenepo amene tinawalemba ntchitowo amakhala kuti ali papero akubwera ku ntchito muziyamba half 7 afika mwezi ukatha kuti amene ajama khala kubwera ku office mwezi ukatha sali anundira so amene ajama khala kuti amagwira daily komanso nthawi zina amene ajama atha kugwira ma overtime chifana ngasi ntchito zathu zimakhala zambiri ndiye usiku ngati tikugwira usiku imene yaloganyo tsopano ndiye kuti ayiwa amangode ma OT overtime ndiye makhala kuti apanga ma overtime awo so pena timapasira ma overtime pena timaphatikizira ndi salary yawo ndakamalandira timapasa pamene ajaganyo aja amangobwera tigwizana kuti okay mutipangira ntchito iyi mwina chinthu chimodzi so much kapena yosei ndayo mwakuti ndiye kuti tikuifuna mwina inu oda yayikulu mufuna muthane nazo so amene ajama kuti akangogwira ka contract kawo amaliza tikuwerengera napo ndalama zawo kuwapasa apite tikazapezanso ntchito tizaita naso munakamba za ena amene mukuti akuchita ngati maphunziro awo so pamalo kwamba ndondomeko imene ndi yotani ndondomeko imene ndiyoti ifeyo tinagwirizana ndi ativeti kuti ana aja akaphunzira kuma technical colleges pena kumasowa kolowera ndi anatiuza kuti ife tikuona kuti muli ndi luso ndiye tikhoza kumabwereserani ana ndiye tinagwirizana nawo kuti azitibweresera ndi amatibweresera ana aja makhala kuti akaphunzira mwina
akapanga chaka choyamba abwera kuno ma practicals akamaliza kubwerera ku school Okay. akutitumiziranso ena oyamba ndi amene achiwiri zimatheka kuti mmene alili job akuona kuti azukulu anga wina wake akungokhala kumuzi Yeah. akuoneka kuti atayika uti amatha kutipempha kuti tandipezani kamalo mwana. tandiphunzitsireni amene ndiye timawaphunzitsa Okay. amene timawaphunzitsa for 6 months chifukwa ifeyo mwana kuti timusule ndiye kuti 4 months amakhala wadziwa komano chifukwa kuti kwathu kuzambiri nzopindapinda ndiye timawonjezerapo 2 months kuti 6 months ija amakhala kuti munthu uja wapsa akhoza umakapanga zinthu ngati mmene iye payekha kupanga bwinobwino. anditapangapo ndithu kwa ana angapo amene mwinaso makolo awo anawathandizira chifukwa ena ndi advantage sali ngati ife amasiye kuti inogula machine serious ena amakhala kuti akamapanga akamamaliza ine ndikuwaphunzira skill mamatiyo zindikupezera ndiyo ena asigulapo khale potuzizi kumuzidalira. Okay. achinyamata enaso asigulapo timashopu tawo oti nawonso akupanga pang'ono andiso zimakhala bwino nanga si role model ndilipo ndi amaona kuti tilimbikire tifike ngati wapinda bwanji kodi apo sababu zimene zonya andazi tukwana ileta adakaphunzira ku civil engineering kitwa ngati ndimeneyo mprogram ya Cruise 5 takhalira pa desk mene ndithu asula anthu ambiri akatundu amenewa madesk amenewa nanga tunaphunzira kwa ku Malawi ndi madesk lake timeneti kugona kwambiri aphunzitsa kamayankhula makhangata akuimba kanyimbo kupafera pasi ozoti katulo kakugwira pamenepa komabe titokoze kuti Fed Steel ikupanga pepa desk ambiri kuti ithandize kuchepetsa umbuli kuno ku Malawi. Ma business aku Malawi pali zifukwa zingapo zimene amanena kuti akukanika kutukuka ndikudziwa kozochepa ena amanena kuti ngati business yanu ndiyodalira kuti munthu akuguleni akupatseni ndalama ndalama ija mukayipange reinvest mu business muja koma nena akhala kudandaula kuti pali makampani komanso mabungwe amene amachedwetsa kupereka ndalama ndiye ikakhala kuti kampamba ndikochepa kapena ndi hand to mouth amapezeka kuti ayi bwerani mudzatipatse katundu wa 2 million iwe kukongola ti ndalama agula ukapereka ndipatseni ndalama ija tikupatsani angongolayamba kubwera kukena kupeza kuti munthu mpakana kudilizika ino experience yanu yakhalirani pakhani imeneyi kani imene jadi yakhaliri kuti vuta kwambiri chifukwa zimakhala zichazonera kuti iwe kuona kuti pabwera kantchito ndiye kuti pena ngati mbuya muti mapeza kuti katundu uja takabwereka mwina kwa amwenye ndiye kuti amwenye aja kuwerengera kuti tiyapasa mmene timagwizana ndi client wathu watiuza kuti okay in 1 month time or 2 weeks time tikulipirani munthu uja uzatengano 6 months or 1 year kumene satira zake zimakhala kuti kuja kumene mwina wathandizidwa kuja anthu anakupasa ukangongole ndiye kuti asiyaso kukhulupirira pakazapezeka ntchito ina sakupasa komanso pena amayika tima interest ndiye zimatheka kuti kantchito kaja iwe umaona kuti okay ndingongola ndalama izi kapena ndingongola materials awa ndiye kuti ndipezako aka zimatheka kuti chifukwa choti achedwa ndiye kuti ntchito ija ungogwira basi kungonyamula uku kukangopereka uko iwe ndelo wangokhala choncho mwina asopezeka kuti iyoyo yachepaso kuonjezeraponso yako so limene lakhala vuto lalikulu kwambiri ku Malawi uno ndiye mwina ngati nkotheka ma organizations mwina ngati pamene akufuna kuti apereke ntchito azikhala kuti ka package kachako kalipo mwina kwa 1 month amulipira munthu uja chifukwa izizi zimaphaso makampani ang'onoang'ono chomapezeka kuti munthu uja akuyamba kumene ndiye mwina kantchito kamene akudalira ndikomweko wagwira iwenso samulipira so olokauza anthu tisana ndilipire sizingamveke nangasiya sana ndilipireyo ndiyoti olakhala kuti akulipira nthawi ino umakanenanso yasana ndilipire yomweyo kuti akupatse kayeka mpata sana ndilipire pamene akulipira so ukakhala kuti sana kulipire anthu amakanika kukhulupirira mwina akungonama amene tikampana ameneyo apereka ndalama pamene munthu alipiretu kena kalikonse so zimene zijabe zimapangisa kuti anthu amene akuyamba kumene mbusiness akhala ngati apinja asenzesa chinthu china chake choti asatuluke koma ndimakhulupirira kuti kumalawi kuno kuli anthu oti akhoza kuchita zinthu ndithu koma chiyambi chikumavuta nkhani zake ndi zimene zizi anthu ena amakanika kugula zinthu za ku Malawi chifukwa amati quality quality yathu akuti zinthu zathu zimakhala 1 sizikhala zooneka bwino 2 sizikhala zolimba and inuyo muli mu industry imeneyoyo chifukwa umaona mpando olo munthu asanakuuze mangona kuti uwa ku Malawi uwu ndi wakunja uwu
oro katebulo kamene katebulo kenikenika Yes. mojono kuti awatu awo inu experience yanu yakhalira ndi makhani mene ya mbali imeneyo ndionera kuti ntchito zamanja ukamazipanga umayenera kuzizichita improve sikuti umangoyamba kuchita ntchito zabwino ayapo tinama koma umatha kuyamba kumapangako mwina zosaonekako bwino koma iwe ukakhala kuti uli ndi chidwi komanso mtima wako uli pa chimene chocho ndiye kuti umayenera kuzizichita improve wekha pang'ono umapezeka kuti uyamba kupanga ma products abwino chinthu china nchoti Amalawi ife ndife aulesi maganizidwe ndi mmachitidwe ya ulesi wake ndionena kuti mwachisanzo munanyamula plane kuli tina tongopangira sanding ugula kena kake kuti ungopanga sanding chinthu chachikhale smooth tochipaso koma anthu timati no I cannot take my money ndikagula ichichi we don't want to invest in machinery that's why tikumakanika kuchita ma products abwino chwa machinzi amathandiza kuti chinthu chichalese ngati mmene ali machina atodulira wapo ndiye kuti ufuna accurate ndifuna ndidule 7 aka 7 pamene zija zoti mungodula ndi so chonchi zithawa kasomvu alika ndiye jasintha chinanso ndimaona ngati kuti anthu amene mabwana akofe amene timasogolera chinthu mwini wa chinthu ena amangoti ndine mwini wake koma sakhala kukanthu kuja amapanga ndi anyamata zimatheka kuti inuyo ajowabu mumagwira ku Zodiac ndiye muliso ndi kampani yocherera ndiye kuti inuyo muli kuntchito weekend muli kokanjoya kunoko ni mafoni mupange size yakuti so anyamata aja ndi anyamata amaganiza zoti tigwire ntchito tiweruke ndizipita alibe nazo kasana tani bora iwo wangu kugwira ntchito ija mwamaliza tumizani iwe sunazione sunatani ndiye ngati zapita ku bungwe kuja amakakumudwa kuti this is substandard work ndiye kuti basi tizampasaso waife ngati afed steel zimenezo company yathu tachita operate from 2016 mpaka pano koma kuli ma customers ena amene tinayamba nawo amabwerabe munapatsa chinthu nthawi imeneyo anachikonda akafuna amabwerabe so zimakhala kuti iweyo you are now satisfying ma customers aja so chimativuta ku Malawi kuno ndi chimene choti timatayirira kuti zimene zamanena wina wake kuti ulimi ku Malawi uno kuti it's picking up anthu akulowa mu ulimi achinyamata ndithu akutsekula mafamu ayinapita ku Chinchi ayinapita ku Kasungu ayinapita uku koma vuto limene likuoneka ndira kuti timachita ulimi ngati part time so timasiyana kwambiri ndi anzathu oyera khungu azungu amachoka mtauni amapita kufamu komwe kucha makhala ng'ombe zili nyumba yake ili kutiko komweko every morning amadzuka apite mukhola mwa ng'ombe apite mukhola la nkhuku akaone nkhuku akaone nchani ndiye amakhala kuti inde ali ndi anthu amene agwira ntchito koma yeyonso akuona zinthu zimene zikuyendera koma kunoko ubwana umachuluka kwambiri kuti mpaka ndivale gambutsi ndikalowe mukhola ndiye kumeneko ziweto zikuchita bwanji mbuzi iri kuno bwana atu yafa okay akunotu chigodola kuno okay ndiye ukavomera amango chibweresa chigodola chilomo yasesa zonse anagulisa chigodola chikungolowa mukhala zaloka bwanji so I agree with you unena kuti pena pake ubwana timayamba kuunjoya mwansanga tisanafike poti tiwenera kuunjoya choncho yetu tsopano kumbali ya boma tingatani kuti anthu ngati inuyo muthandizike pakhala pali nkhani yonena kuti Amalawi ena akupanga push kunena kuti zinthu zina tisamangopanga import kuchokera kunja tatiyeni talole anyamatawa azipangako andi ayi majombo pala anthu akumapanga majombo abwino kwambiri lolo maweksuit anyamata akhoza kumasoka zimenezi so pakhala pali kukokana chifukwa pamene nakupanga advance ichi imene nkhani yako lite just imatsatukira kuti one capacity sangakwanitse zinthu zimene mukunenazo ndizo zimafunidwa in large quantities
2 quality yake ndiyo akapereka ndiyo misoko zina zalowera kuzina zatani within a few months zamba kungambika so pakapali mauche nameneyo koma I think by and large amalambira akuvomeza kuti ndi nthawi yoti tiyambe kuona kuti tipangapo chani pamene we have to empower anthu ngati inuyo ndiye nawa kunena kuti zina zititseke kunena kuti basi izi ma supplier ndaku Malawi basi full stop koma sitingamake zimene zozo ndi masompho mmanja kumakakoma kumakatere ndi boma litani okay ineyo mene ndipaonera mbali yanga ndimaona ngati boma lima silithandiza ma SMEs okay chifukwa chakuti pali nthawi zina kumatha kukhala tingoyerekeza fair mwina ku Zambia fair mwina ku Mozambique olo ku Malawi konkono zimatheka tu ku Malawi kuno fair ija kungomva kuti kwachitika fair okay mwina you can't understand me koma amene ndi ang'ono aja ma platform ena saona ndipo nanena papezeke njira yabwino nena kuti okay fair izichita kuziwika kuti ku Malawi kuno kuzakhala fair mu Juni madede akuti ndipo anyamata azikonzeka kuti madede amene aja ndikaonetsako izi chifanda unapo anyamata ena ndikuwauza kuti kuli fair pakuti auti ndiyati izi musamutuza mwina 24 days ndeti panga bwanji ujeni so nimaona ngati choyambirira akanatha kumauza anthu aja mwa nthawi yabwino chachiwiri achepese ma charges awo aja onena kuti mwina chifukwa kakhala fair kuja timalipira ndi ayike ma charges onena kuti kanyamata kuti kangoyamba kumene kuweta mbuzi afuna akaonese mbuzi zake kapena quality ya nyama imene amapanga akwanisenso kukalipira kumene kuja fa kuti oloka kastandi ona ati 1 million kastandi kuti kongopanikizika chonchi china ndiyambire ku Fed Steel kuli ma organizations ena amene mwina anawuzidwa kuti Fed Steel imapanga madeski iwo aja nkubwera kuno nkutuza kuti no ndikupasani chance kuti madeski annual substandard ife deski imene tikufuna ndi iyi amatha kutiuza kuti sample mundipangire sample iyi ndefe timapanga sample ija tikapanga sample ija anthu aja ndikuvomereza nkumapitiriza osangoneneratu kuti Malawi sangapanga iwo amuyesa amaweruza nsanga Malawi sangatulutse izi challenge the Malawian tenga product ija ndikufuna mundipangire ichi and it's fair zikale mukalepera mona noka iwe ndiwe package ndiye mwalepera ichi ndi zikufanana ayi koma kongoti zimene mundigule zolo ndizo ndipanga genuine ayi mwakanika okay chachiwiri chimene ndi vuto lalikulu kwambiri ku Malawi kuno pamakhala munivesese pamakhala company ndiye pamakhala dobadoba chimene ndifuna kutanthauza zimatheka kuti organization ikupereka madeski kwa munthu oti alibe company alibe sana muyendere kaya boma lija likupereka madeski ndi ma entrepreneur amenewo simadobadoba chifukwa iye akanakhala kuti ndi ma entrepreneur tamaka ndi anthu aja amapita kumene kujakao pasa madeski ndikufuna madeski 10,000 achakaza peza kutambia paka supply pasa job sakulisa kuti deski ndi hapa alibe amapita akampeza nyamata ase pafunika madeski 2,000 nde ndifuna deski ni mwakuti deski ni mwakuti akuti se tangopanga ina yake asisa nde Malawi amapanga ndimene iwewe wauzira mwivese wendanga amapanga ndimene iwewe wauzira kuti okay ife tikufuna desk ya 150,000 ife utipangire 80,000 apanga so chosatira chake nanga siyo kufuna kuti kuja kuwakambira nawo anthu aja akupasa contract ija ndiyo kuona kuti ndikamunyengerere uyu andipange mochipa pa 10 million ine ndikampatsa 5 million 5 million ndiye ndifuze kuti niyo muganiza kuti product yo ioneka bwanji so vuto lina si amisiria vuto lina ndopereka ntchito amene ali kuntundawo chwa mapereka ntchito kwa anthu osayenera akwenera azizwa kuti munthu ujadi achakaza mmapangira kuti workshop tiyeni workshop 1 muvalenso abwera aone apo jowa jani ajowa company yo panopo ndagula malo ena machine wose ndakaika kusaluko tiyeni kusaluko ndili nayo ikungoti panopo ndairanisa zina kuchai mbavatu izi
yeah. So ntchito zimapita kwa anthu osayenera. Okay. That's the challenge. Okay. Komabe mutakhala ndi machine ochulukira ngati awa. Yes. Zinthu zikhoza kusinthabe kuno. Kwambiri. Zikhoza kusintha. Nthawi ndekuti ichepa. Luso likhala labwino. Chifukwa precision. Tikati tidule tadula size imene. Yes. Speed. Chifukwa muone munthu atenge so adule. Pamene ichi chimatha kudula mabodi ka 300 ka 400 pa siku. Ponyapo basi kutuluka. Ona ndekuti kati ma desk 1000 wadula zonse siku limodzi. Kenako basi mukuyamba kukhoma. Koma ine mukuchallenge kuti kumaya kuno alipo anthu aluso lotakhoza kutulutsa zinthu ngati zimene mazoona za kwambiri alipo amatulutsa anthu kunja alipo kuona tebulo kuti mene ndilachitsulo ndi glass akuti ndithabwa limene lapolisha limene lo. Yes alipo olomutatiso mupite kunjako ena amene akupanga kunjako ndamalawa omwewa ena amene ali kunoko ndamalawa omwewa chimene chikungovuta ndi chimene chonena kuti anthu aja ndi boma anthu aja ndi mabungwe ayendere limodzi. Bungwe lija likhoza kubwera mu nchesi imene mana kuti akunchesi apanga zinthu zabwino ndikuwauza kuti ifeyo tifuna izi. Yes. Basi anthu omwe aja akhoza kupanga koma chifukwa chonena kuti siti achita empower timakayikira ndi kale ndi chifukwa choti tamukayikira munthu uja sangapange chinthu chabwino sizingatheke olochita kha chabwinonso kamachiona ngasiwa umangoona be kuti koma chikalimba chimenechi. Yes. Tachionani imene chikubwereza kuti kodi mufuna apange chani munthu. Yes. Timalize kucheza kwathu koma pali ma issues awiri amene nafuna kuti mutiunikirepo. Issue yoyamba ndi yakuti mukuyuza ndi matabu ambiri alowa. Yes. Nkhalango zikupita apa. Nawo panopo pali nkhani ya kuonongeka kwa zachilengedwe. Andinuyo mitengo ikadzangotha. Yes. Ndekuti company yathera pomwe. Afedison. Ulendo kujani pasani mulache pasani. Muzikalima tomolia. Basi nandolo kumene. Mukupaona bwanji pamenepa? Okay. Chifukwa chake pamabwera entrepreneurship. Ifeyo ngati a third steel posachedwa patitulusa desk ya zisulo zokhazokha. Yes. Koma izi zizira arosati masewera. Of course. Komano tikayipenta ndikuyipanga kuzizira kuja kumachoka. Okay. Yes. So tifuna tichite introduce zimenezo kuti tisitha kupanga madeski achisulo. Mwina simunaonepo. Koma maskulu akale amene anaphunzirapo pakale kumakhala madeski ena amakhala chisulo chokachoka. So tifuna tiyese kupanga zimenezi. Chachiwiri nchoti ifeso tili ndi malo amene tifuna tizale mitengo. Tifuna tizale mitengo. Ndicho linga chonena kuti olo mitengo itakhala kuti ikuta koma ifeyo kuminda kwathu kuja zikhala kuti mitengo nayo. Yes. And I think atakhala kuti magulu angapo makampani akulu aliyense ali ndi malo ake amene wadzalako mitengo yake. Yes. Fomu kuti thera mitengo muje ni mulinu. Mukwene muzidzala mitengo yanu. Yes, wena tizizala. So mitengo ija tizizala yokhuzana ndi ntchito zathu zimene timagwira. Yes. Lero tiziwe kuti okay, ifeyo timafuna lese pine. Lero tikakhala ndi munda wa pine. Kaya tikufuna mtengo wanji lero tikazala mitengo imeneyo. So timaganiza kuti tizikapanga mwina tikudula apa kwina kuikula. Choncho kuso tikuzala. Choncho basi timaganiza choncho. Kumbali ya masomphenya anu malo ano akuoneka kuti ndi malo ndithu abwino komabe ndi opanikizika. Ani ndi ma figures amene mukutchula aja ena adzabwera adzakudzidzimutsani kuti tipatseni ma desk 10,000 ena adzakudzidzimutsa tipatseni 20,000 100,000. Yes. Mudzasesa wachotsa anthu m'manyumba kuti tikeno ma desk kumene mwini mapulani anji. Mapulani athu ndoti tiso ndi malo ena apart from malo ano. Tifati machita operate plot inoyo. Ndi inayo tinapita kuyambirira kuja. Kuli zitsulo kwambiri kuja. Koma kumachepa konseko. Ndeta gulaso ku bypass. Tindi malo athu akulu kumene kuja. So we want to build warehouse kumene kuja. Komanso tifuna timange so workshop yaikulu kumeneko. Yoti tika machinzi amene tigule, machinzi ena amene tinawo. Kuti tikhale ndi malo okwanira kuti anthu atakhala kuti atipasa ntchito yochuluka. Chifukwa zimatheka ati zinatichitikirapo. Munthu atuza kuti tifuna madeski 5,000. Ife upanga madeski aja kumaliza kuti amudikire kayi masukulu sitinamalize. Inaso. Kwa makana nchilo ulaya basi. Ndewe yamba uchita lending mizimu. Ground lapira niteke. Mbali imeneyo taikonza motero kuti posachedwa tikati ni malo athu. Tindi warehouse yathu kumene tizisungira madeski. Ukupita ku primary kumulanje pasani. Yes. Did you ever imagine kuti ukhoza kudzakhala pamene ulilipa nkumalankhula zimene kulankhula pasi? Ayi. Unena muona? Ayi.
Chifukwa of course ndili ku primary ndinali ndi chidwi pa zinthu zina. Ndimaziwa kuti mwina ndikhoza zachita bwino. Yes. Ngakhale I wasn't sure ndi mmene timakulira. Yes. Koma zoti tikhoza kuzafika apapa. Sindimayembekezera. Andi titapitaso ku college kuti ndikuloweraso mbali yocherera. Ona kuti basi ndiye kuti sogolo silingakhale labwino. Koma ndimakhulupirira kuti Mulungu alipo. Andi Mulungu amatha kusintha nyengo ya munthu wina aliyense. Pali ana amasiye ena amene alipo kunjaku, alibe mayi, alibe bambo, amakhala nawo okha. Koma atakhala kuti ali ndi focus kunena kuti inayo ndifuna ndizapangeza kuti Mulungu amalowererapo. Chifukwa mutati muone zinthu zangazi, mutati muzimvesese bwino. Anthu akuimbira foni akuza kuti sikugwira. Akhoza ngona foni yake sikugwira msiye. Basi. Kwa ulemba ka message. Amafunitsitsa ndithu. Yes. Iwe kuboleza kwako kunali pamene popo. So zimangofunika kuti ifenso tizikhala ndi focus kuti inayo ndifuna ndizapange chakuti. Okay. Osathawanso focus. Chabwino. Chinthu china chimene ndingakuze job leroli kuti ndifike apa. Ndaonanso kuti chifukwa choti kukakamira chinthu. Kukakamira? Zikanatha kutheka as I said earlier. Kuti ntayamba anthu samabwera kuzapangisa zinthu. Yes. Chito sizimapezeka. Basi ndiye amangosiya. Amangosiya. Ndiye ambaye somba basi. Koma ukachikakamira chinthu chicha umazaboleza pang'ono. Ndio mayamba umapezera ma weaknesses za zinthu zicha. Ndiye lero nanitu mwandipeza. Akutero. Yes. Unakamba za mayi adakalipo? Mayi anga anatisiyaso. Okay. Nditangoyamba ntchito mene namba ntchito kanengo. Ungoyamba. Iwo nkutisiya. Oti sana jerere ko basi kana kali konse kama nawo. Yes. Amene ndi mayi nanga mayi alipo? Mayi kunyumba. Mayi kunyumba kulibe. Mayi kulibe? Kulibe. Ndemwizi yanokhandala pa. Of course abezeka atakwambira nona ake zina wake. Ya komano akuti mulidikilire ndikuona pena pa. Onde tikudikilireni? Yes, alipo abezeka. Ma desk ajulukitsa. Ya koma ndinali pabanja. Okay. Mwasoka. Akazi angawo anamwalira. Pepa. Anasiya kamwana atangobereka kamwana. Iwo nkutisiya. So panopa ni makhala ni mwanayo. Kanabwera kanyamata kena kanabwera. Yes. Ndaona chipumi tati. Ababa. Chipumi cha kumulanje. Mulanje masani yaoneka. We have to wind up our chat with Fedson John Selwyn. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Yes. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? My full name is Fedson John Selwyn. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes, sometimes back. Sometimes back. Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? I don't know. Have you had a crush on someone? No. Zinazo ndizoona kwamba zinazo ndizoti tingovomereza kuti Fedson ndatoza mbifanya nthawi yako. Ziko kwambiri. Ndikufuna zabwino zonse. Ziko. Koma memo odu kunoko kulibe memo. Takonza kutaka tikachoka panopa. Iyayi. Ubwere apa. Anyamara kanenge memo. Tauzana anyamara kwete memo. Tibwera kuno kuwekishomosa ja memo. Siringa ivevere memo ujende pano. Yes. Auze na tabweretse.